Tapi pisang betelanjang. Kenapa jadi ngarannya pisang betelanjang nih? Soalnya tanpa tepung, tanpa busana. Oh. Nyaman banar. Ih, ada nambah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo dangsanak sabarataan, tatamu lagi di channel ulun, Utuh Ardi. Hari ini handak makan siang di warung Betang Banyu, yaitu warung khas dari Banjarmasin yang menyediakan masakan-masakan dan wadai khas dari Banjarmasin. Hari ini ulun dikawani oleh Ibu Mala lawan jua Ibu Au. Warung Batang Banyu. Dari namanya haja gin kita sudah tahu warung Batang Banyu itu terletak di pinggir sungai, yaitu di pinggir Sungai Martapura. Salah satu destinasi kuliner khas Banjarmasin. Tepatnya di bawah Jembatan Banua Anyar, Banjarmasin. Kalau Batang Banyu? Nonstop buka terus. Oh, kadada, kadada, kadada liburnya apa, mana? Iya, kadada apa-apanya. Ulun mana memvideo. Nggih. Ngevlog. Ya. Ada sate, ada ikan iwak. Iwak kita. Patin dagingnya, ini ini patin. Buntut. Ini dagingnya aja. Ini iwak apa nih? Ini bawal, nila, haruan. Haruan. Patinnya satu, sayurnya apa? Jangan. Bukanya dari jam berapa? Mulai jam 8 sampai jam 12 malam. 12 malam. Iya. Yang makanan khas Banjar yang recommended di sini apa? Kalau soto Banjar, sop, salada, soto tumis, iya, ada. Ketupat tumis. Sayurnya Itu makanan urang bahari itu. Video. Oh, jadi ketupat tumis yang asli Banjar. Ketupat betumis itu yang asli Banjar. Itu pakai iwak. Pakai iwak, undang, haruan, hintalu, ada pilihannya. Tapi kalau nya undang tuh tetap biarkan, biar iwaknya haruan kan tetap beundang. Ini khasnya undang. Oh, berapa? Gila kalau. Ardi apa, Bi? Ketupat betumis. Pakai ikan, iwak lah. Oh, ada haruan, ada ayam, ada jumbo, ada undangnya juga. Nah, lawan pakai haruan. Hari ini handak mencobai masakan khas Banjar, yaitu katupat batumis. Tampulu ditraktir Ibu Mala. Di sini selain makan ada wadai-wadai atau kue jua lah. Ada, kayak punya kayak lempeng. Oh, lempeng hangit. Inggih. Nah, rasanya terkenal lempeng hangit. Iya. Di mana tuh? Pun? Di mana maksudnya? Nah, ini di dalam. Oh, di dalam. Inggih. Iya, ulun ke sana. Oh, leha, leha lah. Inggih, lempeng lehanya bawa deh. Sabuting aja dulu. Pisang betelanjang apa? Ini ada juga. Ah, bisa, bisa, bisa. Ini ampal. Oh, ini ampal jagung. Oh, ini Mang Umar. Si Amang. Oh, ini lempeng hangit tadi. Hai. Itu macam mana aja? Nyaman tuh. Wadai khas Banjar yaitu lempeng hangit atau leha. Di leha, ya kah? Leha. Lempeng hangit. Jangan ada ngaran leha lah. Ini ada peda, ada patin, ada nila, sama ada lempeng hangit. atau leha. Ini adalah makanan wadai khas Banjar. Sayur asem. Sayur apa ngarannya, Bang Umar? Sayur asam. Sayur asem. Kayak lagi itu loh. Kayak lagi bangun guring tuh lah. Bangun guring belum mandi. Asem. Asem. Tetap aja gambut lah. Ih. Ada gambutnya. Tapai itu wadai yang basi lo. Oh, ini tuh nah yang recommended kan. Nah, ini yang recommended tadi jar acilnya, yaitu katupat batumis. Isinya ada, ini ada wortel lah, Bu Mala. Wortel. Ada udangnya juga. Oh, ada udang, ada kentang, sama ada ketupat. Ikannya ada udang sama iwak haruan. Yang nyaman tuh ada ininya nah. Ada undang, ada apa nih? Bawang besanga. Orang semua nunggu gitu. Bismillah. Nyaman bener. Lagi. Aku kan hidung aja enak pada main anu golf. Kan padahal siapa bilang dia main golf tuh hanya orang sugih aja. Jadi kok bawa ini anak kan berapa aja? Belum pembangunan kan apa aja? Lapangan aja, uang sampah aja. Udangnya kan ada yang langsung dihina kalau kawa kamu main nang aja bolok. Kenapa jadi banyak orang sugih? Mahal. Makanya kecuali itu tuh profesional. Bayar. Bulan waduh mau murah. Mau mijit tuh. Nah, gasan pian-pian nang penasaran di mana tempatnya sini, pokoknya sini nyaman banar. Gasan santai, gasan mengisi perut dengan kuliner-kuliner khas dari Banjarmasin, sama keluarga, sama teman, atau sama pacar bisa jua ke sini tuh nah. Pokoknya sambil menikmati indahnya Sungai Banjarmasin. Yang ada hijaunya. Pisang betelanjang. Nah, ini pisang betelanjang. Kenapa jadi ngarannya pisang betelanjang nih? Pisangnya tanpa tepung, tanpa busana. Oh. Awas kada meninggalnya aku. Mau lo awas kada meninggal jar ibu negara. Hanyar aja tahu nah, hanyar lawas banar hidup udah, kenapa jadi ngarannya pisang betelanjang? Sekalinya menyanganya ini kada pakai gelapung. Jadi murni. Jadi kulitnya tuh dipacul, ditelanjangi. Makanya jadinya namanya pisang betelanjang. Jadi jar di kampung tuh menyanga pisang betelanjang jar. Ya ini lain yang menyanganya betelanjang sekalinya. Panas. Nyaman jua ibu mulai, itu nyaman banar. Uniknya biasa di kampung tuh kada pakai ini, di sini ada ininya, ada menteganya. Coba lihat. Oh. Wow, bisa diet. Tadi yang bener. Masak. Anum tuh lah perasaan akrab wan abahnya. Ya, ada yang tinggal nama. Semuanya kada menggaduh. Alhamdulillah, nyaman banar. Jadinya bedanya ketupat Kandangan sama ketupat batumis di sini dari bumbu sama rempah-rempahnya lebih banyak ketupat batumis daripada ketupat Kandangan. Terus bedanya lagi, ketupat batumis ini warnanya merah karena ada masak habang. Kalau ketupat Kandangan kan warnanya lebih putih. Terus rempah-rempahnya sini ada wortel, ada kentang, sama ada bawang merah yang digoreng. Secara keseluruhan sama-sama nyaman sama ketupat Kandangan. Tapi bedanya ketupat Kandangan rasanya tuh sedikit masin-masin, lebih ke masin. Kalau ketupat batumis ini lebih manis karena ada masak habang. Nah, ini tadi adalah pisang batilanjang atau pisang yang tidak pakai tepung. Jadi hanya pisang yang digoreng. Nah, ini namanya lempeng hangit. Karena proses menggoreng atau menyanganya sedikit mateng atau ada hirang-hirangnya. Makanya dinamai lempeng hangit. Nah, lempeng hangit tadi, Bu, yang pian handak merasai teh. Nyaman lah, Bu? Nyaman banar. Makan lempeng hangit. Apa tuh? Gula asam. Ada jahenya tuh kah? Nggak ada. Oh, lain. Dari asam kama. Oh, asam Jawa, asam kama. Kama, asam kama. Halo, dangsanak sabarataan. Akhirnya marasai jua lempeng hangit, yaitu masakan wadai khas Banjarmasin. Nah, jadi bubuhan pian-pian, terutama orang Banjarmasin, rugi tu pang belum merasai warung makan Jukung Julak. Terima kasih, akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini oleh-oleh dari warung makan Batang Banyu, yaitu cemilan atau cuculan-cuculan asam kamal bagula. Nah, ada asam kamal, habis itu dicampuri gula putih, makanya namanya asam kamal bagula. Manis. Pokoknya ini bagus, bagus gasan kekurangan vitamin C. Salah satu apa namanya nih? Ini wadai kah apa kah? Masuk wadai apa nih? Permen. Permen lah tuh, permen sehat. Salah satu permen asal Banjarmasin. Nah, adanya di Banjar. Vitamin C, mengandung vitamin C.